Mwesibie nkorina more egari. Egari geko move, gekogenda, noigore edirisha? Eh, omae, karagende ora ora orarine noe motwe, embere kogoaka, oranyore ekeuno gose. Ng'a nabo gwasieka egari engencho eye. Mogotoita ekero tosiekete ekorere. Gwasukisa omogambi naende kwaraikana amagoro, gwatara nabanto bago. Bono naasire esabari engiya ekero ntagete gotenena aye ngotenena. Ase bono ntagete goteba echire eye omweshimiwa Okerio ah, tindagete gopromise omwene lakini chairman omotienyi o gatano rimo ekero tokorosia ebudget, forward budget, Ninche ndore gose nimbeke chimilioni ikomi echire ero. Igwanene, naende ominyori, ominyori. Sasa echire eye nere echiro other than eye, eyende ere Kenyenya na Ogembo na Mogonga. Because this is a major center for business. Egento kende. I'm so happy ng'a amache aya nkoangasa nka make sure ng'a aremirwe. Lakini bono amache esitima ng'a egose mogoakana sitima tari ya bosa siri egoakana lakini finally lazima moakane ekera Inchera ende takoreti ki? Teiyo. Mobarache ward ere ki Nyaribari Church, omweshimiwa nare okorokwa Ibrahim. Ekamiti etenenerete amache ororo ya connectire emechie 500 500 amache buna aya. Na iga iga nintagete mo connect gochia emechie nonya mia tano. Toigwane, naende moigwane moisaranse mokorangire egesaranso buna eke moigwane ng'aki yaya omotungi eshiringi eyemo, gose emita eshiringi ibere. Satani morigie abamura batano na abasubati nonya batano bakorima emetaro, bagocheka chimita, bakenchia chipaini. Gose nabo ere igo? Egento eke tiaba na kiarosirie egasi, tari ekiaba bosa iga, nario amache abanto babere respond. Otherwise oenda na amache aya bosa, omonto akoigora, aiteka, gose nabo are igo? Na abanto, ng'a abanto mbamwesomia etakoreti ki? You are nkoranyore amaru? Okora kana nkorabwate ore inchuo.